Yan. Yan. Cut one dragon fruit. Manahunog. Tapos meron pa silang ano dito, kalamansi, daming kalamansi. Oh. Hinog. Hinog yung kalamansi. Alam ka dyan, hawakan mo. Bulak-bulak oh. Yan, gulang na din. Chichu! Pwede na yan, gulang. Chichu! Natakbuhan ako ni Chichu. Ayaw. Pahinugin mo. Ano, dragon fruit? Bait ni First eh. Ako marami na tuyo diya. Lalo na pag nakamagpit ng ulan.